আজিকালি নাগালেণ্ডে স্ক্যাম আলাক আলাক দেখি পাই আছে আৰু এইটো বাৰ্বি জব স্কেম একটাৰে নাগা মাইকী তিনিজন ভিক্টিম হোৱা দেখি পাইছে সুইটি কোন হাই নাইন প্ৰাইভেট লিমিটেডতে কাম কৰি থাকিছে তাৰ পৰা ক্লেইম কৰিয়া হিচাপতে হ'লে এইটো কোম্পানীটো ৰাজস্থান পৰা আনিছে কৈছে আৰু কাম কৰিয়া লগা তিনি মহিনা পিছতে ইমপ্লয়িজ খানগে চেলেৰি নাদি যাইছে কৈছে এইটো কেছ ওপৰত ডিমাপুৰ পুলিচ পৰা চাছপেক্ট একজনগে ধৰি কিনা আছে আইবিটো লগা ডিটেইলছ হ'ব Hornbill TV there East Police Station Dimapur re in ase aru aji man job scam laga ekta khisa huniya nimide re in ase aru ituru ki ase koile man hunipa hisab ta koile to itu Rajasthan bra ina company la nam khan kunba inega digina tan Dimapur re dukan kunba re manuge itu employee kurigina dukan de employee kurine tahan tange 3 4 months employee kurine salary na digine thagigine after 3 4 months ki kam kur lage ase kuri dia bichire tange tu kamra ulai dia labi manhuni pase aru victims kan ek taikla noy dui ta tin ta ase ko ase itu job scam la victims kan itu nimire mahan yare mahan laga sister ekta ase tai bi itu job scam laga victim ase itu nimire mahan tai kotha kuro acha man thik aji aru yare hine lok pailo shina itu nimire apni ekbar apni itu job scam laga thik na ko agere apni bi kun du dukan de itu position bukhigine apni bi kam kuri thaise ko First of all, though, thank you. আহিনা আমি খান কেনেকৈ ছাপোৰ্ট কৰোঁ কাৰণে আচ্ছা মোৰ নামটো সুইটি বিশ্বাস মই এইটো কৈ দিওঁ মই হাই নাইন প্ৰাইভেট লিমিটেড কোম্পানী এইটোতো কনজিউমাৰ কোম্পানী হি ক'ব পাৰে আপুনি খান এইটোতে মোখান মইতো এজ এ এ চি এৰিয়া চেলছ এক্সিকিউটিভতে থাকিছিলে এণ্টায়াৰ নৰ্থ ইষ্ট কভাৰ কৰিব লাগে তো মোখান মই প্ৰায় কোম্পানীতে জইন কৰাৰ পিছতে মহিলা টাৰ্গেট থাকিছিলে ভাল ভাল এমপ্লয়ি কোম্পানীৰ পৰা মই কি কৈছে দুইটা তিনিটা হওক চাৰিটা পাঁচটা হওক এতে লোকেল হ'লে কোম্পানীতে জইন কৰাই দিবি তাইখানলা টাৰ্গেট কেনেকৈ আছে কি কি আছে এইটো টাৰ্গেট তেহেনকে দিব তাইখান ফুলফিল কৰিব পাৰিলে ইমান ইমান চেলাৰি আছে তাইখান তেহেন একাউণ্টে পাই যাব তো মোখান চলো মই বি মইলা চিনা জনা কিমান দে আছে নিদি ফেমিলিতে চুমুক দিমা পৰা বি আছে একটা চুকুৰি আছে বেশি ভাল চুকুৰি আছে তাই একদম নিদি ফেমিলিৰ পৰা তাইৰ নামটো মিমি কইনা আছে দে এণ্ড ডিমাপুৰ টিভি আছে মায়া কইনা চুকুৰি আছে এণ্ড মেনি মোৰ তো মোখান সব একেলগতে গেট টুগেদাৰ কৰি না তাইখান সবকে কোম্পানীৰ লগতে কানেক্ট কৰি না জইন কৰাইছে জইন কৰাৰ পিছতে অতি পিছতে তাইখান জইন বি কৰিছে কোম্পানীলৈ টাৰ্গেট কিমান থাকে ওৱান লেখ ওৱান পইণ্ট প্লাছ লেখছ না তাইখানলৈ ইনচেণ্টিভ এইটো থাকিছিলে কি চৰি ইনচেণ্টিভ কৈছে ইণ্টেনশ্যন এইটো থাকিছিলে কি মোখানলা ফ্ৰড চামানখান এতিয়া আনিব ইটো ইটো চুকুৰিখানকে ইটো ইটো কাউণ্টাৰ ৱাইজ বহাই দিব চেল কৰিব দিব ব্লেক লাভি হ'ব পাৰে এইটো চামান খান কি আছে এইটো খান নাজানে না তো চেল কৰাই দিব চেল কৰি লৈছে হৈছে আৰু চেলেৰি আজি দিব কালি দিব আজি দিব কালি দিব এনেই কৰি কৰি না তাইখানকে থ্ৰী টু ফ'ৰ মান্থছ পৰা তাইখানকে এনেই তাইখান ঘূৰাই আছে ঘূৰাই আছে ঘূৰাই আছে পইচালা নাম পৰা এক টকা বি তাইখানকে পে না কৰি না ৰাখি না আছে তো তাইখান বি দুখ পাই আছে তাইখান মইকে কণ্টেক্ট ৰেগুলাৰ কৰি আছে মেম কি না কৰিব কি কৰিব মই বি হেল্পলেছ হৈ যাইছে মই বি কি কৰিব কইনা মই বি এইটো কোম্পানী ছাড়িছে ছাড়ি না এতিয়া মই এটা বেটাৰ কোম্পানীতে বেছি ভাল ভাল কাম কৰি আছে তাইখান বি কৰি আছে বাট ইমান মাহিনা কাম কৰাটো কি কাৰণে তাইখান তাইখানকে ইউজ কৰি না পইচাটো এনেই পেলাই দিছেতো এইটোতো ডেট মিনছ আপুনি নাগালেণ্ডে আহে না নাগা মানুহখান লগতে ফ্ৰড কৰি না খেলি কিনা কাম কৰাব আৰু পইচা নাদিব এইটো কি কথা কালি ৰাতি বি মোখান কালি দিন দে থ্ৰী অ' ক্লক পৰা লৈ না ৰাতি আঠ বাজি তক মই আৰু মোৰ লগতে কিমানজন চুমলা টিমলা মানুহ মানুহ এইটো মাইকী খান বি সব মখানেতে থানাতে এভেলেবল থাকিছিলে এণ্ড বেছি হেল্পফুল আছে তাইখান বি থানালা ছাৰ খান কিমান থাকিছিলে ডিউটি অফিচাৰ খান বেছি হেল্পফুল আছে মই ৱুমেন পুলিচ ষ্টেচন দি বি কানেক্ট কৰিছে তাইখান বি বেছি মদত কৰিছে মোহানকে পাৰাতক এতিয়া মোখান এইটো খবৰ পাইছে এইটো কোম্পানীলা অনাৰটো ডিমাপুৰতে আহিনা আছে কোনকে বি খবৰ নাদি কিনা তাই লুকাই কিনা ভিতৰ ভিতৰতে ইটোলা চামান এতে পৰা উঠাই না তাতে বিকাই আছে এতে পৰা উঠাই না উঠাই না তাতে বিকাই আছে এনেয়া ফ্ৰড কাম কৰি আছে তাই তাই একটা ৰাজস্থান পৰা আহলা একটা মালিক মানুহ আছে তো এতিয়া মোখান খবৰ পা দিওঁ মোখান এতিয়া এফ আই আৰ ৰেজিষ্টাৰ কৰিছে তাইকে যাই কিনে মোখান কোতে আছে ট্ৰেকিং কৰি আছে কহিমাতে ৰিকুৱেষ্ট পঠাইছে কিবা তাইখানলা ট্ৰেকিং কাৰণে ট্ৰেকিং ৰিকুৱেষ্ট পঠা কাৰণে ট্ৰেকিং হৈ কিনা এতিয়া যাই কিনে মোখান তাইকে ধৰি কিনে এৰেষ্ট কৰি আনিবলৈ আছে অনাৰ পিছতে কি হিচাপ আছে এতে মানুহখান লগতে ফ্ৰড নকৰিবি চিধা কথা কাম কৰিবলৈ আছে কোম্পানী খুলিবলৈ আছে উইথ প্ৰপাৰ খুলিবি চেলাৰি দিবলৈ আছে দিবি কৰিব মন নাই এনেকুৱা ফ্ৰড কাম নাগালেণ্ডে নকৰিবি চিধা কথা আপনি হান ইটু ফ্রড লাগা ইটু জব স্ক্যাম লাগা ভিকটিমস কান আপনি জানিয়া তাক তো কিমান আছে মহিলা নলেজ তে থাকা তক তো চারজন আছে হয় চারজন পড়া তো তিনজন তিনজন নিশিনা তো নাগা আছে মোতা তো নাই সব মাইকি মানুষ আছে আচ্ছা তো আপনি হান তো
company la naam do ki ase kwa high 9 private limited okay high 9 private limited to apnian dukan thagi gene dukan de saman khan rakhi gene bikas na kina kore ase nei moi to pura notice cover korbo lage as a kobo pare apni manager la role de moi kaam kori thakisile to tai khan do counter means ekta dukan de tai itu chukri bohibo ekta dukan de itu chukri bohibo enya koina tahen ge select kori gina dia la kaam thakisile company counter khan do kore thakise counter counter khan do itu do Hong Kong market thakisile Kohima KDM store Kohima ko aise sorry Chumukdima KDM store tade thakisile and new market te thakisile and aro itu murgi patti te thakisile ening location thakisile to apni han products khan do package to kine aise apni han product package aro bitore ki ki thage any idea package khan do bishi bhal ase attractive ase and standard ase itu saile kun bi nakobo ki itu to bia product ase ke eneka itu use na kuribi bitor de ki thage saman cosmetic khani ase skin care la products khani ase acha aru saman khan do kore rahi products itu khan do sob rajasthan bra thage chile acha okay rajasthan bra bra hoy acha aru apne an ina saman khan bika do ki man moina nishna bikai ne apne an ge kamra ulai dise tan 3 months ene hobo ula to ula nai means mokhan moi to chhari dise personally kile moi alag job bhal pa karne moi chhari dise but moi logote mula sister khan jitu khan ete local khan na tai khan to suffer koi thakisile better na pa karne chhari na bi jabo na pare paisa bi na pae to middle de phasi na thakisile tai khan na to itu karne etia bi tai khan job na pai na bohe ase aro paisa bi pa nai settlement bi hona iku bi hona tai khan karne hi moi aji ete hai na tai khan karne hi stand kora ase apni han contact kuri saise utu company la owner ge hoy hoy kurise and fortunately tai muike mui bi olop upai nai mokhan bi olop brain use korina kotha kuru lage moi kotha kurate tai durga mandir la usore ekta jagate tai rukhi ase ina koise to mui tai ke koise sir iku noy ekbar lock kuribi paisa la karone lock kurano hoy apni ke ene ekbar lock kuribi hi hello kurbo karone to tai koise thik ase ahibi ina koise aro tai joldi aji hi ulai jabo koi ase rajasthan de ena koi ase aro tai kun hotel de boishi utu hotel de bi mokhan ulai na jaise tade already registered e likhi na ase tai check out kurise par tai phone de moke koi ase moi utu hotel de hi boi ase to kinega hobo check out dekha ase registered e aro tai boi ase kole kina hobo itu kotha to itu to tai pura chalak koi na fraud koi na mokhan ge ghura bole koshish kora ase to tai aro tai do salary do na diole la kwas na eta tak to iku bi na dibo kali mohan team jaige na teke kotha kurisile tai koise kila paisa ase kila settlement ase iku settlement nai mola eta bi more than 1 lakh lo pore goods khan saman khan ete rakhina ase itu tumila itu staff khan chukri khan kun bi sell out kora nai iku bi kora nai kila paisa to itu garne tai salary na dibo ko ase na dibo koise ek taka bi charna bi na dibo koise aru customers to asna product la hoy customer to ase customer eta tok bi ase ar good customers ase sob तो Hornbill TV ब्रा इतु जॉब स्कैम लगा ऊपर रे कोथा कुरी दिया निशना इतु ईस्ट पुलिस स्टेशन दिमापुर ब्रा Hornbill TV के इनफॉर्म कुरी दिशे कि इतु इतु केस लगा ऊपर सस्पेक्ट एक जन के तहान दुरीगिने आसे कुशे अरु इतु एफआईआर लॉच कुरी दिशे अरु जुआ कलीरा एफआईआर लॉच कुरी दिया निशना तहान अजी इतु सस्पेक्ट एक जन के दुरी लुशे अरु इतु फर्दर इंक्वायरी खान जाएगिने इतु पूरा कन्फर्म हुआ पिछले ही तहन नाम खान हुई भी इनका जनाइ दिव कोई गिने जनाइ दिगिने से आरु क्वा निश्ना इतु मान नॉर्थ ईस्ट ला मानुहा नागालैंड आरु नॉर्थ ईस्ट दूसरा स्टेट्स खान हुई भी बिशी इतु जॉब स्कैम खान आरु अलग अलग स्कैम खान दे हुई भी इनका विक्टिम हुआ दिखे पाए इतु निमिरे जॉब्स खान हुई भी ना की दे हुई प्रॉपर डिटेल इन्फॉर्मेशन ला पिछले ही इतु खान दे हुई भी ज्वाइन करो लगे कोई ने एकता अवेयरनेस हुई भी जनाइ दिया से मान इतु ला ऊपर आरु अपडेट्स खान दी ने थगी हुआ मोई रिपोर्टर के क्रिस्टिन यू क्यों हुआ विद कैमरा पर्सन वोंग फॉर Hornbill TV